Allahu Ekber. Ey davetli. Çağırdığım kişi sen misin? Kendini tanıtır mısın? Beni bilgin olarak çağırdın. Soracağın sorulara göre burada kalıp kalmayacağıma karar vereceğim. Davetli. Seni buraya tanıdık birinin vasıtasıyla çağırdım. Fark ettiğimiz önemli bir yer var. Oraya gidilmesi biraz zor. Ama sizin gitmeniz kolay. Sana orası hakkında bir şeyler soracağım. Tek istediğim bu. Başka bir şey değil. Beni bilgin olarak kimin vasıtasıyla çağırdığını biliyorum. Ben buraya istediklerini söylemeye hazırım. Ama söyleyeceklerine bağlı. Sana zor bir şey sormayacağım. Seni zora koyacak bir şey sormayacağım. Antarktika hakkında bir şeyler soracağım. Orada bir kapı var. Beni duyuyor musun? La ilahe illallah. Antarktika hakkında son anda beni duymadığını anladım daha doğrusu. Şimdi yardımcılarım bana bir yerden bahsetti. Gizemli bir yerden. Ben burayı araştırdım. Antarktika'da bir kapı bulunmuş. Bu kapıdan bahsettiler. Kapı nereye açılıyor? Kapının gizemli bir tarafı var mı? Kapı nedir acaba? Buzulların altında ne var? Ya da buzullar kısmında ne var? Biraz araştırdığımda gerçekten de böyle bir kapı var. Uydudan da görülmüş. Uydudan görülen bu kapı askeri olarak korunuyor. Kimseyi o tarafa sokmuyorlar. Bunun büyük bir gizemi var. Birincisi şu. Bu size anlatıyorum ya devamlı. Metafizik saldırılarının yapıldığı, Anunnakilerin geldiği önemli gizli bazı dosyalar var. Anunnakiler geliyor. Bunlar metafizik saldırı yapanları da tanıyor. Acaba diyorum ki bu kapının ardında Anunnakiler mi yaşıyor? Bu kapının ardında ya da Yecüc Mecüc acaba oradan mı çıkacak? Çünkü öyle bir kapı ki yani basbayağı belli bir kapı. Bu kapı buzulların olduğu yerde, Antarktika'da. Şimdi gelen davetliye onu soracağım. Dedim ya hani araya birini koyduk seni çağırdık. O araya koyduğumuz kişi Kral Hurşimi. Kral Hurşimi bunu bir bilgin olarak tavsiye etti. Tabi bunlar bireysel davetlerde oluyor. Bireysel davetlerle bilginleri çağırıyoruz. Genelde şimdiye kadar bilginleri Kral Arohan da bana gönderiyordu bilginleri. Kral Hurşim ile de tesadüfen yani tevafuk eseri bir görüşme yaptık. O sırada bir bilgin var mı? Birilerine işte bir sorular soracağım. Bilgin var mı dedim. Bu daveti verdi. Bu daveti verdiği için ben de bunu çağırdım. Şimdi bakalım ne sorduğuna bağlı diyor ya bana. Ne sorduğumuzu şimdi ona anlatacağız. Antarktika dedim bir şey demedi gitti. Belki de bir şey demeyecek. Belki de bilmiyorum. Eğer gelirse diyeceğim tamam. Gelmezse Antarktika hakkında konuşmayacak. Kaydımız da kısa olacak. Eğer kısa olursa farklı bir davetle bağlayacağım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun Londra'dan bir sponsoru var. Londra'dan Sibel Hanım, Sibel Uludağ bugünkü videomuza sponsor oldu. Bir de sen gör özel defterine şimdi hemen ismini yazacağız Londra'dan.
Londra'dan Sibel Uludağ. Sevgilerimle. Londra'dan Sibel Uludağ bugünkü videomuza sponsor oldu. Sibel Hanım'a teşekkür ederim. Saygılarımı, selamlarımı sunarım kendisine. Kendisi bizim sıkı bir takipçimizdir. Çünkü yıllardan beri bizi takip eder. Buradan kendisine selamlar sunarım. Londra'ya selamlar. Çok teşekkür ederiz bizi desteklediği için. Rabbim işini gücünü rast getirsin. Kazadan, beladan, kötülüklerden hem kendisini hem sevdiklerini korusun. Bakalım eğer ki bu konuda muvaffak olursak, sorularımızın cevaplarını alırsak oraya aslında bir boyut daveti düşündüm. Boyut daveti ama önce bir bakalım orayı kim koruyor? Orası kimin elinde? Bu gelen davetli ne yapacak, ne diyecek? Kral Huşimi bize doğru kişiyi mi söyledi bilmiyorum. Arkadaşlar videolarımızın herhangi birine sponsor olmak için hakandemir.mefor@gmail.com'dan Hakan'a bir mail göndererek videolarımızın herhangi birine sponsor olabilirsiniz. Hiçbir ağırlık yok. Hiçbir ağırlık hissetmiyorum. Gitti. Belki de gelmeyebilir. Antarktika dedim ya. Antarktika dediğim için gelmeyebilir. Eğer gelirse zaten soracaklarımı soracağım. Ve bakalım bize neler söyleyecek. Eğer cevap verirse çok iyi olacak. Çünkü benim bazı çalışmalarım var. Bu Antarktika'ya bağlı. Antarktika'daki olaylarla ilgili. Oradaki bazı çok gizemli şeyler var da birçok şeyi anlatmıyorum. Çünkü birçok şeyi anlatırsak bazı kişilerin ekmeğine yağ süreceğiz. Çünkü bu saçmalıklar da çok var Antarktika hakkında. Bu saçmalıkları sonra bak doğru söylüyormuş olmasın diye söylemiyorum. Evet, davetli geldi. Ey davetli. İlk defa geldiğine çok sevindim. Geldiğine sevindim. Ben Antarktika'dan bahsedince gelmeyeceksin sandım. Bana farklı bir şey soracaksın sandım. Ora hakkında bilgin var mı? Dünyanın en soğuk kıtasında, buzulların altında saklanan bir kapıdan söz ediliyor. Bu kapı gerçekten var mı? Antarktika'nın gizemli kapısı. Evet, öyle bir kapı var. Ama insanlar onu kapı olarak görüyor. Kapı değil mi peki nedir? Aslında o bir giriş değil. Medeniyete geçiş noktası. Medeniyete geçiş mi? Orada başka bir alem mi var? Yani o kapı bir aleme mi açılıyor? Nereye açılıyor? Ne var orada? Geçiş noktası nedir? İnsanların bildiği dünyaya değil. Buzulların altında çok eski bir yapı var. İnsanlardan çok daha önceye ait. Bu yapı Antarktika'da mı? Yani dediğimiz yerde değil mi? Buzulların altında mı? Evet. İnsanoğlunun imkanı olmadığı için orayı göremedi. Eğer imkanı olsaydı bu yapıyı görürdü. Ama bu imkana izin verilmedi. Antarktika kıtasının bazı bölgelerini insanlar fark etti. Görülen o kapı şekli aslında devasa bir yapının üst kısmı.
Devasa bir yapının üst kısmı mı? Evet. Devasa bir yapının üst kısmı. Bakın inanın bunu tahmin etmiştim. İnanın bunu tahmin etmiştim. Yapı, kapı gibi görülen şey devasa bir yapının üst kısmıymış. Demek ki tavanda bir yer. Ya da çok büyük bir yapının üst kısmında hani üçgen bir yer olur ya, kapı gibi göründüğünde orası en üsttür. Mesela şeydekilerin, bu eski çok Romalıların yaptığı yapılarda var. Üst kısım üçgen gibidir. Aşağıya doğru üçgen gibi. Buzulların üstünde kaldığı için o üst taraf, o üçgen taraf, orası kapı gibi görülüyor demek ki. Uydudan da görülüyormuş. Ben bulamadım onu. Uydudan da görülüyormuş. Yani uydudan da bakılmış. Uydu fotoğrafları da varmış. Öyle bir yapının. Yani fotoğrafları var da niye kimseye anlatılmıyor? Neden oraya kimse bırakılmıyor? Belki izin olsa oraya giden insanlar olacak. Araştırma yapan şirketler olur. Araştırma yapan şirketler neden gitmiyor ya? Mesela Amerika'nın NASA'sı her yeri araştırıyor değil mi? Niye oraya gitmiyor? Ya da gidiyor da hiç kimseye bir şey anlatmıyor mu? Orada ya da bu gizemli bir şey mi buldu? Bir şey mi buldu? Farklı bir şey mi buldu? Kimseye söylemiyor. Bu dünya meselesi mi? Yani Antarktika dünyanın bir parçası. Benim bildiğim kadarıyla orası çok soğuk olduğu için kimse gidemedi. Çok soğuk olmasaydı orada da bir ülke vardı, yani şu an insanları yaşıyordu. Acaba oranın gizemi nedir? Acaba orada daha önceden neler vardı? Devamlı buz muydu? Bakalım, davetliye soracağız hepsini de. La ilahe illallah ben yeni gündemine zaten. Arkadaşlar geçenki bakın Derinkuyu yeraltı şehrinde yapılan toplantıda çok önemli şeylerden bahsedildi. Karamenur tarikatı var. Karamenur tarikatı şu an kurulma aşamasında ama emin olun ki öyle bir saldırıyla Karamenur tarikatının dibine balta vuruyorum ki bunu en kısa zamanda bertaraf edeceğim. Tarikat şu an halen Hatat'ın peşinde. Ellerinden gelse imkanlar olsa Hatat'ı kurtaracaklar. Ama buna imkan vermeyeceğim. Bu imkan onlarda olmayacak. Karamanlar tarikatı. Bir de ne dediler biliyor musunuz? Hatat'ın intikamı alındı. Oradakiler Hatat'ın intikamının alındığını söylediler. Bu intikam neydi biliyor musunuz? İran'da Hatat'ın Baal'ın heykelini yaktılar. Ne zamandı biliyor musunuz? Savaştan önce. Baal'ın heykeli yakıldı ve buna çok sinirlenen Hatat'ın tapıcıları ne yaptılar? Bir intikam aldılar. Allah Zülcelal'ın intikamı daha büyüktür. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Okul bombalamayla intikam olmaz. Bir insanların, öğrencilerin, küçük çocukların canını almakla intikam olmaz. Böyle bir şey kabul edilemez yani. Bizim bildiğimizi herkes biliyordur. Benim bildiğimi herkes biliyor. Herkes biliyor. Yani herkes bilir benim bildiğimi. Ben umuyorum herkes biliyor. Ama kimse dile getirip de söylemiyor. Davetli. Ey davetli. Şu an burada ama bakın şurada ama gözükmüyor. Burada ama gözükmüyor. Ben ya da gelmek üzere. Şöyle karşıya bakalım belki de. Yok. Davetli burada. Davetli burada ama her an çıkabilir. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Şöyle bir içeriye bakalım. İçeriye bakalım. Evet. Ağrıların olduğu yerde geldi. Ey davetli. Demek kapı gibi görülen şey devasa bir yapının üst kısmı. Peki bu üst kısım, insanlar bu görüntüyü ne zaman fark etti? Bu üst kısmı nasıl fark ettiler?
büyücü kavim yöneticileri ve bazı araştırmacılar buzların arasında düz bir giriş gibi görünen karanlık bir açıklık fark etti. Peki neden kimse gidip incelemiyor bu açıklığı? Karanlık açıklığı neden kimse incelemiyor? Yasak mı var yoksa farklı bir durum mu var? Evet, incelenmiyor. Çünkü Antarktika'da bazı bölgeler resmi olarak yasaklı. Birçok ülkenin askeri, araştırma ekipleri o bölgelere sivillerin yaklaşmasına izin vermiyor. Bunun sebebi ne? Neden izin vermiyor? Orada farklı bir şey mi var? Petrol mü var orada? Ülkelerin kapacağı başka bir şey mi var? Neden izin verilmiyor? Yoksa herkesin gitmesinde bir mahsur yoktur değil mi? Bu girişin arkasında ne olduğunu söyler misin? Ne olduğu söyleniyor, bu girişin arkasında ne var? Bunu söylemek insanlık için erken olabilir. İnsanlık için erken mi? Erken olamaz. Neden erken olsun ki? Dünyada var olan bir şey. Zamanı mı gelmedi, ne oldu? Davette sen de mi söylemek istemiyorsun? Sen bana ora hakkında bilgi vermeyecek miydin? Ey davet. Orası hakkında bilgi vermeyecek miydin? Bakın. İşte benim de korktuğum buydu. Dedim belki de tam olarak her şeyi söylemez. Ama söyleyecek. Söyleyecek çünkü bunun teyidini aldım. Kral Hurşimi bana demişti. Davetli söylemeyebilir. Biraz zorlarsan dolaylı yoldan anlatır. Yani şöyle, mışlarla muşlarla anlatır. Hani kendi söylememiş gibi ama açığa çıkarır ama bizim anlamamızı ister. Onun gibi bir şey olacak. Bu konuda size de biraz iş düşüyor aslında. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu açıklamaları, bunun açıklamasını, bazı arkadaşlarımız çok güzel şeyler yazıyor çünkü yorumlara. Bu gelen davetlinin açıklamalarını yazın. Anlatmak istemeyecek ama ben biraz ısrar edince konuşacak. Çünkü konuşmak istemese hiç gelmezdi davetli. Demek ki bize bir şeyler vermek istiyor. Muşlarla dediğim şöyle bir şey. Anlayacağız artık. Belki de hiçbir şey söylemeyecek bilmiyorum da ama söyleyecek. Kral Hüşüm'ün söylediğine göre söyleyecek. Orada bakın büyük bir medeniyetin, büyük bir yapının altında orada bir medeniyet. Acaba şöyle bir şey var. Bakın Anunnakilerin esas yaşadıkları yer orası mı? Ya da şöyle bir şey oldu. Anunnakiler vardı dünyada. Zaten vardı her yerde. Anunnakiler biliyorsunuz. Bu metafizik varlıklar ya bunlar. Bunlar cin tayfalarından en güçlüleri, en büyükleri. Bunlar dünyanın her yerindelerdi. Ve öyle bir şey oldu ki bunlar oraya çekildi. Belki de Antarktika'ya oraya çekildi ve oradalar. Oradalar, orada gizleniyor. Antarktika dünyanın gizli bir kasası gibi görebilirsiniz. Mesela bir şey bozulmasın diye difrize koyarız değil mi? Dolabın işte buzluğuna koyarız. Bozulmasın diye. Belki de dünyayı bekleyecek bazı şeyler var. Şu an Antarktika'da gizli bir şekilde duruyor. Yani mesela düşünün donmuş petroller vardır. Dünyada bitince oradaki difrizden alacaklar. İnsanlığı bekleyecek farklı şeyler vardır. Antarktika'dadır. Oranın çok büyük önemi var da, çok gizli şeyleri var da. Benim bazı yaptığım araştırmalarda çok farklı kapılar var orada.
Zaten boyut kapısı da var orada. Bizim gelen davetliler orada boyut kapısının olduğunu söylediler. Belki de oraya giden insanlar boyut kapısından geçiyorlar. Yani hiçbir davet mavet yapmadan, hiçbir şey yapmadan Antarktika'da belli bir yer var. Oraya gittiği zaman bir yerden başka bir yere ışınlanıyorlar. Bu ışınlanma oluyor. Çünkü şöyle, bir yere gidiyorsun, bir bakıyorsun farklı bir yerdesin. Beynin seni o saniyelik oraya nasıl gittiğini anlamıyor. Anlamıyor ve bir şekilde oradasın. Daha gizli şeyler de var da, bazı gizli şeyler de var da, hani ne kadar doğru olur o yüzden anlatmıyorum. Ama şöyle söyleyeyim, belki benim anlattığım bazı şeyler olur, yanlış olabilir. Bu davetlinin anlattıkları doğru olduklarını seçip seçip anlatır. Öyle düşünüyor. Doğru bir şekilde anlatabilir. Ama ben anlatırsam belki doğru olmayabilir. Çünkü ben ardını önünü düşünmeden her şeyi söylerim. Kendisi söylemeyebilir. Davette ne kadar çok enerjin çok düşük, çok uzaktan geldi herhalde. Enerjisi o yüzden düşük olabilir. Ey davette. La ilahe illallah subhaneke ve La ilahe illallah subhaneke. Ey davette. Ağırlık burada. Burada şu an ağırlığı var ama ben görmüyorum. Burada şu an ağırlığı var. Şöyle biraz geriye gidelim. La ilahe illallah. Hayır. Burada görüyorum onu. Görüyorum. Ah evet. Anında çıkıyor. Davetli. Eğer bu anlatacakların sana sıkıntı verecekse farklı bir şekilde de anlatabilirsin. İnsanlık için erken diyorsun ama buraya sen bize bunları anlatmak için geldin. Başka bir şey için değil. Her şeyi anlat. Tüm sorumluluk bana ait. Çok önemli şeyler olursa ben kimseye söylemem. Bu bahsettiğin yerde söylenen şey, bazıları bunun eski bir uygarlığa ait yeraltı şehri olduğunu düşünüyor. Bazıları dediğin insanlar mı? Bazıları ise bunun çok daha eski bir teknolojinin kalıntısı olduğunu söylüyor. Ne kadar eski bu? Bazıları dediğin buz tabakasından çok daha eski. Binlerce değil, on binlerce yıl. On binlerce yıl mı? Peki Antarktika her zaman buz muydu? Yani on binlerce yıl dediğin. Bunlar buzun içine inşa edilmedi değil mi? Hayır. Çok eski dönemlerde daha sıcak bir kıtaydı. Bu yüzden bazı araştırmacılar burada kayıp bir medeniyetin yaşamış olabileceğini düşünüyor. Yaşamış olabileceğini. O zaman orada şu an kimse yok. Yani buzların altında bir şehir olabilir mi? Orada şu an yaşayan var mıdır? Belki bir şehir. Belki de bir tesis. Tesis mi? Tesis dediğine göre çalışan bir tesis o zaman. Şu an faaldir. Evet. Bazı teorilere göre bu yapı bir tür geçiş kapısı ya da enerji merkezi olabilir. Davetli olabilir diyorsun ama herhalde bize cevabı veriyorsun.
Geçiş kapısı derken başka bir yere geçiş mi? Yani bir yerden başka bir yere geçiş. Allah Allah. Geçiş kapısı bakın. Olabilir. Öyle diyorlar, böyle diyorlar. Yani ben diyorum ama sen anla şeklinde söylüyor. Size söylediğim dolaylı yoldan anlatma şekli bu demek. Geçiş kapısı olabilir. Şöyle söylüyorlar dediği kimse söylemiyor aslında. Kendi söylüyor. Böyle bir şey var ama böyle söylüyorlar. Kim diyor hani? Kolu komşu diyor. Onun gibi. Yani hani kim söylüyor bunu? İşte millet söylüyor. Milletin ağzında. Aslında milletin ağzında değil. Kimse de söylemiyor. Kendisi söylüyor. Demek ki bunu yani bir sorumluluk mu almak istemiyor bilmiyorum. Demek ki söylemek gizli. Söylemek iyi bir şey değil. Ama niye iyi bir şey değil ki? Orayı komple ifşa edecek. Biz burada ne kadar söylesek de orada şu var bu var. İnsanlık için bence değişen hiçbir şey olmayacak. Yani benim tahminime göre ben oradaki her şeyi şimdi bize anlatırsa, videoda da yayınlarsam değişen bir şey olmayacak bence. Çünkü şöyle bir şey olacak. Videoyu izleyip geçecekler. Kim gidecek videoyu izledikten sonra Antarktika'ya? Kim gidip araştırma yapacak? Ha şöyle bir şey olur. Orada şu an bulunan kişiler, imkanı olan kişiler ve orada şu an araştırma yapabilecek kişiler belki onların kafasında bir ışık yanabilir. Yanarsa da bilmiyorum artık. Hani oraya kadar gitmişlerse, imkanları da varsa gitsinler o zaman biz gitmeyeceğimize göre. Değil mi? Yani aslında bir boyut davetiyle oraya gidilip her şeyin görülmesi daha iyiydi ama. Daha iyiydi çünkü böyle bir şey var. Oraya boyut davetiyle gitmek için bir boyut davetinin lazım. Oraya boyut davetini yapmak için mesela hangi bölge? Bu söyledikleri bölgenin bir şekilde ismini, iznini bir şekilde onu bulmak lazım. Onu bulurum. İstersen bu davette de söyleyebilir. Gerçi bu davette veremez. Onu ancak kim verebilir? Onu İbn Karuf verebilir, İbn Necem'in verebilir ve İbn Zenhur verebilir. İbn Zenhur'la bir video gelecek. İbn Zenhur'la bir davet yapacağım. Geçen geldiğinde çok önemli şeyler varmış. Bana söyleyememiş. Bu önemli şeyler artık yanındaki o uzun saçının yüzünden mi söyleyemedi? Ne için söyleyemedi? Düzgün de konuşamadı. Herkes şifreli konuştuğunu sandı. Aslında şifreli konuşmuyordu. Rahat konuşamıyordu. İbn Zenhur da aynı İbn Karuf gibi bize faydalı olacak biri. Ha İbn Karuf kadar belki olamaz ama bilmiyorum. İbn Karuf kadar olamaz. Belki de ama ey davetli. Davette buradaysan konuşabilirsin. Görülmene gerek yok. Eğer görülmek istemiyorsan enerjin yetmiyorsa konuşabilirsin davetli. Ey davetli. Allah Allah. Bu davetli ilk defa şöyle oldum. Gelen davetli şu an içeride gibi. Hani ben geldiğim zaman görünüyor ya bir baskı oluyor. Şu an içeride gibi ama içeride değil. Döndükten sonra bir bakıyorum. Orada da evet. Ey davetli. Orası dedin bir geçiş kapısı olabilir. Bu geçiş kapısı olabilir diyorsun. Peki o zaman soruyu şöyle sorayım. Eğer biri o kapıyı açarsa ne olur? Yani biri oraya giderse, bu dediğin geçiş kapısına giderse, orayı açarsa ne olur? Bunu kimse bilmiyor.
Ama Antarktika'nın bazı bölgelerinin bu kadar sıkı korunmasının sebebi sadece bilimsel araştırma değil. Peki nedir sebebi? Biz de onu merak ediyoruz. Dünyanın merkezinde büyük enerjilerin peşinde olan kişiler bunları saklıyor. Niye saklıyor? Eğer öyle bir şey varsa alırlar değil mi? Kullanırlar. Neden saklasınlar? Çünkü şu an onların da bu enerjiyi çıkarma imkanları yok. Oradaki bulunan varlıklar onlara savaş açabilir. Kime savaş açabilir? Oraya gidenlere mi, insanlara mı? Evet. Onlar çok güçlüler. Kimseyi orada tutmazlar. Ve işin en korkunç yanı ise soğuktan etkilenmiyorlar. Giden insanlar soğuktan etkilenen kişilerdir. Yani orada bir şey saklanıyor olabilir mi? Orada bir şey mi saklıyorlar? Neyi saklıyorlar? Çok değerli bir şey mi? Kıymetli bir şey mi? Davette neyi saklıyorlar? Allah. Davetli de hak veriyorum. Ne konuşamıyor, ne söyleyemiyor. Bir kereden söyleyemiyor. Düşünüyor, dinliyor. Bakın orada büyük enerjiler var ve bu büyük enerjileri çıkarmalarına izin vermiyorlar. İzin vermeye de orada yaşayanlar. Biz diyelim Anunnaki, siz deyin ejderha. Biz diyelim dinozorlar izin vermiyor. Öyle şekilde diyelim de konuyu biraz şey yapalım. Yani ciddiyetini biraz düşürelim. Çünkü başımıza iş açabilir. Evet, oradaki ejderhalar bu konuyu. Bakın buranın araştırmasını yapanlar çok var. Bir yerde aynı şöyle bir şey var. Bir geçiş kapısı var. Geçiş kapısı Sentinel adasında. Sentinel. Bu Sentinel adasında bir geçiş kapısı var. Bu adada geçen size bahsetmiştim. Yerliler var. Bu yerliler 300, 200, 300 veya 400 nüfusu olan yerliler. Bu yerliler bildiğin yabani yerliler. Yani neredeyse orada işte yaprakla gezenler, öyle diyeyim. Öyle yerliler. Bunlar oraya kimseyi sokmuyor. Burada bu adada ne geçiş kapısı var ve taptıkları bir şey var. Bu taptıkları şey Baal'in benzerine benzer bir şey var. Yani büyük ihtimal Karamönür tarikatı da bu adadaki varlığın peşine düşecekler. Onu kendilerine büyük bir tapıcı, yani tapılacak bir şey olarak seçecekler gibime geliyor. Bakın Hindistan hükümeti bu adaya girilmesini yasakladı. Bu adaya girilmesi. Niye yasakladı? Oradaki yerlilerden sana ne? 400 tane yerli. Oraya giden insanları öldürüyorlar. Hindistan hükümeti hiçbir araştırma yapmıyor. Bir ara anlatmıştım size. Amerikalı bir misyoner gidiyor oraya. Yerlilerle görüşüp, yerlilerle tanışıp Hristiyanlığı güya onlara yayacak. Ama ne yapıyor? Bu Amerikalı misyoneri öldürüyorlar. Öldürüyorlar, bir şekilde bir yere gömüyorlar. Ne ölüsünü bulabiliyorlar, ne bir şey yapıyorlar. Hindistan hükümeti ne bir soruşturma açıyor, hiçbir şey yok. Orada ne saklanıyor? Orada ne saklıyorlar? Bu yerliler sadece bir perde. Ya orada yerliler var. Askeri olarak orası yasak. Kimse oraya gitmesin. Hastalık bulaşırsa yerliler ölür. Çok da Hindistan'ın umurunda oradaki yerliler. Bir şey bulaşırsa ölecekmiş. Hükümetin umurunda değil ki. Orası hükümetin umurunda değil. Ama orada olan farklı, çok önemli, çok gizli bir şey var. Birincisi geçiş kapısı, ikincisi de
o yerlilerin de onlara taptığı bir şey var. Orada ritüel yapılan, tapılan bir şey var. Bu nedir biliyor musunuz? Bu iblistir, başka bir şey değildir. Neye tapılır? Allah Zülcelal böyle şeyleri yasaklamıştır. Diyor, yok puttur, yok bilmem neydir, yok kutsaldır, oydur buydur. Böyle şeyler kesinlikle cahiliyet devrinin en acımasız cahilliğinden bir şeydir. Ama halen var. İnsanın aklı almıyor ya. Bir insan düşünüp yani düşünmesi lazım ya. Yani yaratıcımız var. Bir yaratıcımız var. Rabbimiz var. Değil mi? Herkesin bilmesi lazım. Neden putlara tapılır? Mesela halen tapanlar var. Ne yapalım? Herkes kendi yolunda değil mi? Kimseyi zorla tapma demeyeceğiz. Zorla desen olmuyor. Güzellik de dersen ha. Döner dönmez bilmiyorum. Dönerse döner, dönmezse dönmez. Karamanör tarikatı. Bir an önce Karamanör tarikatını bertaraf etsek ne olur ki? Başka bir tarikat kurarlar. Bertaraf ettik diyelim. Farklı bir şey sunduk mesela. O tarikatı yok ettik. Biz ne yapacağız? Devamlı metafizik saldırıya karşı koyacağız. Metafizik saldırıya karşı koyacağız. Devamlı yeni bir şey çıkarsalar biz de yeni şeyler çıkaracağız. Bunu devamlı yapacağız. Devamlı yapacağız bunu. Hiç durmak yok. Yani boş boş durup şey yapmaktansa her seferinde orduları gönder. Ne oluyor? Şarjı mı bitiyor? Yok. Şarj bitmiyor. Devamlı gitsinler. Devamlı gitsinler. Ordular gitsinler. Saldırıda bulunsunlar. Davetli. La ilahe illallah. Öyle. Ey davetli. Yani bize anlatırken çok gizli anlatıyorsun. Sebebi nedir? Neden gizli anlatıyorsun? Benim insanların bilmesini istemediğim konulardır. Belki bana farklı şeyler sorarsan daha iyi olabilir. Ben en son sana bir şey sordum. Orada bir şey saklıyor olabilirler mi? Ne saklıyorlar onu söyler misin? Belki de insanlık buzların altında açılmaması gereken bir kapının üstünde yaşıyor. Buzulların altında mı? Tamam da insanlık buzulların üstünde yaşamıyor ki. Orada açılmaması gereken bir kapı mı var? Bu nedir? Yecüc Mecüc'ün kapısı mı? Açılmaması gereken kapı. Onu isteseler de insanlar açamaz ki. Allah'ın emriyle açılacak. Bir gün kıyamet alametlerinde var zaten. Gerçekleşecek yani. Ama bunu insanlık kendi eliyle yapmayacak. Zamanı geldiği zaman olacak. Bunu çok merak ediyorsunuz. Buzulluğun altında ülkelerin çıkarına olan şeyler var. O yüzden insanlıktan saklıyorlar. Geçiş kapıları, sonsuz enerji ve güç. Orada güçlü medeniyetler ile ittifak edebileceğini düşünen devletler bunu herkesten gizliyor. İttifak edeceğini. Ne yapacak devletler? Annakilerle mi ittifak edecek? Annakilerle bir araya gelip
Aman bize yardımcı ol, bize enerji ver, öyle mi diyecekler? Geçiş kapıları ve orada yaşayan yaratıklar. Değişik yaratıklar. Belki de ne bileyim hani dinozorlar var ya, dünyaya gelmiş yaşayan yaratıklar, onlar gibi bir şeyler olabilir. Ama o kapı demek ki büyük bir yapının üst kısmıymış. Oranın altına girilse, imkanımız olsa yani yakın olsa, yakınlığı geç de Antarktika'ya bir şekilde gidilir. Ama orada izin verilmiyor. Bir şekilde orada dokunulmaz bir şekilde izin olsa, izni alıp oraya girmek yani çok güzel bir şey olurdu aslında. Şimdi ben boyutta oraya girsem bile ancak size anlatacağım. Burada şu var. Ama sizin görmeniz daha iyi olmaz mıydı? Mesela siz davete işte benle beraber geldiniz oraya. Ben kameraya çektim. İşte herkes gördü. Orada ne var ne yok. Daha iyi olurdu. Ama orada neyi bekleniyor? Orada ne bekleniyor? Oranın erimesini mi bekliyorlar? Oradaki farklı bir şey mi var buzulların orada? Buzulların erimesini beklerse ömür yetmez ki. Ne zaman eriyecek? Belki 300 sene sonra eriyecek. Orada şu an orayı koruyanlar, orayı bekleyenler hepsi ölecek. Bunlar ileriye dönük bir yatırım mı? İleriye dönük yatırım nedir ya? Bugün sen tamam ileriye dönük bir yatırım yap da geleceğin için, vatan için ileriye dönük bir şeyler yap. Bunlar da öyle yapıyor zaten, vatan için yapıyorlar da. Sen ne işin var Antarktika'da? Değil mi? Hadi tamam bulunduğun yerde bir şeyler yap. Antarktika, oraya buraya el atma nedir be? Bakın İbn Zenhur. İbn Zenhur yeni bir kapı açacak. Bu kapıda İbn Zenhur'un bir heyeti var. Ve bu heyet çok önemli şeylerden bahsediyor. Gizli gizli şifrelerden bahsediyor. Ve bu heyete de bana bir davetiye geldi. Bu heyetten. Bu heyetin 6 tane mensubu var. 6 kişiler. İbn Zenhur'la beraber. İbn Zenhur ve 5 kişi daha var. 7.'yi de benim olmamı istediler. Ben bunu söylemeyecektim videoda. 7.'yi de benim olmamı söylediler ve bu heyet neler konuşursa, ne yaparsa, ne anlatırsa bana da söyleyecekler. Benim de haberim olacak. Ben de bunu ne yapacağım? İmkanların el verdiği şekilde size anlatacağım. Bu ne olabilir? Mesela bilmeniz gereken şifreler olabilir. Kur'an-ı Kerim'in şifreleri olabilir. Mesela bilinmeyen bazı önemli şeyler olabilir. Çünkü şöyle, Kur'an-ı Kerim'in şifreleri, çok şifresi var. Kur'an-ı Kerim'de açıklanacak birçok şifre var. Bunlar onları çok iyi biliyor ama bir yandan da şöyle diyorlar. O gelenlerin Müslüman olduğunu tam olarak çözemedik. Bu heyet Müslümansa, Kur'an-ı Kerim'i de çözmüşse, şifrelerinde Kur'an-ı Kerim'de neler bahsediliyor? 1446 yıl önce Kur'an-ı Kerim iniyor ve o sırada bilimsel bir araştırma yok. Ayın doğuşundan bitişine kadar, yani yeni aydan eski ay, son aya kadar o yörünge bu şekli alıyor. Bakın şöyle S şekli gibi, ters bir S şekli gibi bir şekil alıyor. Yörünge böyle, ay buradan çıkıyor, şöyle iniyor, böyle kalkıyor, böyle iniyor. Ve eski yaşlı hurma, internete bakarsanız görebilirsiniz. Eski yaşlı bir hurma dalı, yaşlı dediğim kurumuş bir hurma dalı. Hurma salkımlarını bilir misiniz? Hurmalar salkımlarla olur. Böyle çöp olur. Üstü dolu. O salkım kuruduğu zaman şöyle bir şekil alıyor. Ve o şekil aynı ayın gezdiği o menzilde, aya menziller tahsis etmiş, Allah Zülcelal'ın tahsis ettiği menzil nedir? Ayın işte gidebileceği, oradan dönebileceği, Allah'ın emrettiği yol. Ay oradan gidiyor, yolunu tamamlıyor. Ve o da o hurma dalının şekline benziyor. Bakın bu mucize değil mi? Kur'an-ı Kerim'in, Allah Zülcelal'ın mucizelerinden. Yani insanoğluna gösterdiği bir işaret. Bunu bir insanın tesadüf demesi için eşek olması lazım. Böyle bir tesadüf olabilir mi?
Ama tesadüf. Tesadüf değil. Ayette belirtiliyor, ayette söyleniyor. Ve halen Allah Zülcelal'ın varlığına inanmıyorlar. Bunu ateistler için söylüyorum da. Ey davetli. Antarktik hakkında söyleyeceklerim eğer sana bir zorluk çıkaracaksa bunu bana söyle. Seni hiçbir şekilde isim olarak söylemeyeceğim. Ey davetli neredesin? Davetli biraz gecikti. Davetli neden gecikiyor? Çünkü enerjisi azalıyor. Enerji şu şekilde azalıyor. Bunlar göründüğü zaman yeni gelen arkadaşlarımız için anlatıyorum. Beni izleyen, bizi takip eden kendi arkadaşlarımız için onlar bilirler. Eskiler bilir, onu söylüyorum da. Yeni gelen arkadaşlarımız için bunlar görüldüğü zaman bir enerji harcıyorlar. Bu enerji aynı suyun dibine dalmak gibi. Bir insan suyun dibine daldığı zaman, nefesini tuttuğu zaman ne kadar tutabiliyor? Tuttuktan en fazla mesela 1 dakika tuttun. Sonra çıkman gerekiyor değil mi nefes almak için? Bunlar da moleküllerinde birleştirerek, büyük bir enerji harcayarak kendileri gözüküyorlar. Ve ondan sonra gözükmeleri kayboluyor. Kaybolduğu zaman da enerjilerini tekrar toplamaya gidiyor. Ama dal çık ne oluyor bu sefer? Büyük bir enerji harcadıkları için enerjiyi bu sefer toplamaları zor oluyor. Davette enerji toplamıştı sanki de enerji toplaması zor ama şu an burada. Şu an burada ama ben bir yerde görmüyorum onu. Evet, davetli burada. Ey davetli, eğer senin anlattıkların sıkıntı yapacaksa, sana bir sıkıntı verecekse bunu bana söyle. Ben de kimseye anlatmam. Senin anlattıklarını unuturum. Böyle bir şey varsa bilmek isterim. Ben sırların ve keşiflerin birçoğunu anlatmadım. Zamanı gelecek. Her şey her zaman söylenmez. Bazı şeyler aşikar olmamalı. Bizim bildiklerimiz gizli kalmalı. Siz eğer araştırma ile bulursanız ona bir şey diyemeyiz. Başka bölgeler için araştırma yapmamı istersen bunu her zaman yaparım. Beni de istediğin zaman çağırabilirsin. Ve hiçbir şekilde sorgulamam. Antarktika soruların benim için bir sıkıntı oluşturmuyor. Demek ki tamamen her şeyi söylemek istemiyor da. Gizli kapı. Bu gizli kapıyı ben kendim anladım aslında neler söylemek istediğini de. Gizli bir kapı var. Bu kapının büyük bir yapının üstü. Kapı değil, büyük bir yapının üstü. O büyük yapının altında yaşayan yaratıklar var. Tabii dünyada sadece biz yokuz. Alemlerde sadece insanoğlu yok. Bir sürü varlık var. 18 bin alem var. Bu 18 bin alemin içinde kimler var? Bir sürü alem var. Alemler içinde alemler var. Değil mi? 18 bin alem. 18 bin alemin çok gizli yaşayanları, çok gizli bilginleri var. Şöyle bakalım. Beni her zaman çağırabilirsin dediğine göre soralım.
oranın boyut davetini. Oranın boyut davetini soralım ve oraya Antarktika'ya bir boyut daveti yapalım. Boyut davetinde o dediğimiz yapının içine girelim. Eğer bu davetli oradaki kapının bir yapı olduğunu söylemeseydi biz de orayı bilmeyecektik. Oraya boyut davetiyle bir giriş yaparsak tabii bizde bu devletler orayı gizliyormuş, orayı saklıyormuş. Boyut davetiyle gidersek orayı bizi engelleyecek değiller herhalde. Boyut davetiyle gittiğimiz zaman kim bizi görecek orada? Çünkü şöyle bir şey var. Orada olan yaratıklar var. Bazı gelen davetler söylemişti. Değişik yaratıklar var orada. Anunnakiler var. Ya Anunnaki dedikleri de işte yarı fiziki, yarı metafizik varlıklar. Biz Anunnaki diyoruz. O gün ne yaptı? İbn Zenhur da dedi. Siz de Anunnaki diyorsunuz. Aslında Anunnaki değil. Farklı bir ismi var. İbn Zenhur ne dedi? Dünyayı biz inşa etmiştik. Bizler inşa etmiştik. Ondan sonra bize ilahi bir emir geldi. Bir emir geldi, yani ilahi emir. Bir emirle biz geri çekildik. Bu emri kim verir? Allah Zülcelal verir. Allah Zülcelal emreder. Yaşarsın burada. Allah Zülcelal şu an istese dünyanın üzerinde tüm insanlığı yok eder ve başka varlıklar getirir. Başka insanlar yaratır ve onlar yaşar. Belki de şöyle yapar. Allah Zülcelal şöyle istese tüm insanlığı yok eder. Buraya neleri getirir? İşte bir dinozorları tekrar getirir. Tekrar yaşar. Yani Allah'ın emriyle olur. Biz buna karşı gelebilir miyiz? Yok. Biz kimiz ki? Haşa. Yani istediği yerde istediği varlıkları yaşatır. Annakilere de öyle bir emir verdi. Tamam, siz bu artık dünyada değilsiniz. İnsanlar yaşayacak. Allah Zülcelal insanlığı dünyaya halife olarak gönderdi. Hazreti Adem'i yarattı ve Hazreti Adem'i dünyaya halife olarak gönderdi. Halife olarak geldiği için demek ki dünyada, hani zannediyoruz ya Hazreti Adem dünyaya geldiğinde dünyada hiç kimse yoktu. Dünyada hiçbir şey yoktu. Öyle değil. Eğer öyle olsaydı Hazreti Adem kime halifelik yapacak? Kendi soyundan gelenlere tabii halifelik yaptı. Peygamberlik yaptı. Kendi soyundan gelenler. Çünkü ilk peygamber Hazreti Adem. İnsanlık çok önemli şeyler üzerine yaratıldı. Bazı insanlar şöyle diyor. Hazreti Adem elmayı yemeseydi cennetten atılmayacaktı. Biz de böyle sıkıntılar yaşamayacaktık. Allah Zülcelal'ın ilmini, Allah Zülcelal'ın sırlarını kimse bilemez. İnsanoğlu, o Hazreti Adem sadece elmayı yediği için dünyada değildir. İnsanoğlu sadece iblisin bizi kötü yola düşürdü mü düşürmedi mi olayı da değildir. Bakın bunu çok yanlış anlıyorlar. Çok yanlış anlaşılıyor. Biz buraya sadece iblise zaman verildi diye mi dünyadayız? Yok. Onun için değil. Onun içinde bilinmeyen çok şey var. O kadar büyük sırlar var ki. O kadar büyük sırlar var ki. Bunların çoğu anlatılmıyor. Benim bildiğim birçok sır var. Bu sırları da mesela anlatmak doğru olmaz. Yavaş yavaş, sindire sindire, ufak ufak bazı şeyleri anlatacağız. Çok bilinen yanlışlar var. İbadetler hakkında, dünya hakkında, neden dünyadasın onun hakkında çok bilinen yanlışlar var. Biz buraya Allah Zülcelal'a ibadet edelim diye Rabbimiz Zülcelal ne diyor? Ben insanları, cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım. Bu sadece bir ayet mesela. Sen bunun sırlarını bilemezsin. Biz bilemeyiz ama araştıran herkes bilir, herkes öğrenir. Biz de araştıracağız ve öğreneceğiz, bildiklerimizi anlatacağız. Bunları derinlemesine uzun uzun bir de Sen Gör Gizli İlimler kanalında yapmaya çalışacağım ama yapamıyorum. Zamanım olmuyor. Hiçbir şekilde zaman olmuyor. Bir davet normalde bir hafta sürüyor. Ama ben bir haftaya 3 davet sığdırıyorum. Artık bünye yavaş yavaş beni bırak diyor. O yüzden bazı davetlerde çok saçma saçma konularda saçma şeyler konuşabiliyorum. Bu yüzden kusuruma bakmayın. Arkadaşlar herhalde davetli gelmeyecek çünkü hiçbir ağırlık hissetmiyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda Antarktika'ya boyut gelsin mi gelmesin mi bilmiyorum. Acaba öyle bir imkanım olur mu olmaz mı onu da bilmiyorum. Yapmaya çalışacağım. Bakalım. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.